Voilà, nous sommes dans le rang de présentation et nou pou fer interview nou sponsor de la course principale, représenté par Nizam Vavra de la pâtisserie Eclair. Alors Nizam, d'abord et avant tout, avan ou koz nou patisri, ou enn gran amater de kours depi lontan. Depi zanfan. Depi laz 12 an. Toultan vinn Champ de Mars? Non, se dernie tan mo pa'nn vini, me depi laz 12 an, nou swiv lekours. Depi zanfan, se inpe dan lafami. Me sirtou, mo rapel dan lezane 70 ou 71, Zila ti gagn Maiden. Sa, mo rapel bien. Me mo'nn res touzour turfis. Pa gambling ou zougader, kouma nou dir, pa neseserman. Pou mwa, lekours, se spor. E mon animal prefere, se seval. E mon spor favori, se lekours e lefoutbol. Voilà, alors, prezant nou Patisserie Eclair. Patisserie Eclair, se, mo ti koumanse an 85. An 85, mo ti bizin pran enn desizion ant enn patant bookmaker, sa lepok la, mo ti apply pou enn patant bookmaker. Anmemtan, mo ti apply enn loan DBM pou PME. Toulede ti aprouve. Bookmaker ti aprouve e pou patisri osi ti aprouve. Toulede ti aprouve. Mo ti transe, mo ti pran enn desizion. E mo panse mo'nn pran labonn desizion. Definitivman. Alor, ki'nn pous ou patronn enn zourne lekours? Oubien enn lekours, lekours prinsipal? Be, kouma mo dir ou, nou enn turfis. E pou mwa, ena boukou kiksoz interesan. Anmemtan, mo pe promouvwar mo patisri, mo fer lapiblisite. E mo kontan det la, e lavi koumans a 60 an. Voilà, Nizam, me d'avoir 60 an, be, e inpe gras a mon epouz ki me donn enn gran koudme dan mon biznes. E nou la, strikteman kom sponsor, business wise, pa pou ot soz. Ok, Nizam, merci beaucoup. Merci madame pour votre soutien au Mauritius Turf Club. C'est bien de gagn bann dimoun kouma zot pou siport nou enn tipe. Touzour la, depandan le sirkonstans e si Die le ve. Merci beaucoup. Alors, nou pou retourn lantenn mintnan, Kavi.